Tingog kan Banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan Banwaan. Tingog kan Banwaan. Digdi sa DCGB. Huha! Diyos marhay na aldaw sa Indogabo sa muya pong mga paraan tabay. Lunes ngunyan ha, another week ahead tabi. Pasalamat kita sa mahal na Diyos asin siyempre sa tuyang pagpaabot giraray ng pagpagirumdum ang gabos dapat mahal na Diyos enot. Iatang niya to sa gabos sa mahal na Diyos, ang gabos sa mahal na Diyos. Happy birthday po sa mga nag-birthday ngunyan. Fet sa 12 kan bulan ng Disyembre taon 2022. Special mention niya to sa pag-iriba tadig di dati baga si Joyce na Mejeliano dati si Joyce na Mejeliano ngunyan Danaw Joyce, happy birthday tabi sa imo hala sa tropa. And siyempre sa satuyang mahiguson the ever accommodating, very friendly ang satuyang Provincial Health Officer Doc Nuts Rempilio. Doc Nuts, happy birthday tabi sa imo. Hali man yan sa bilog na tropa. Salamat dyan sa satuyang mga barkada sa 911 kan Albay PPO. May nawalat ako tatabod jingon iyo. Sa sarong lugar, may nawalat ako. Ang nagatod pa rin din sa ako. So, 911 baga. So nahiling dito dyan na itong budablo na patrol car kan Albay PPO. Dagdig din. So, nawalat mo ngayon. Salamat tabi sa mga barkada dyan kay Sergeant Rabenita, sir. Asin sa tropa. Ayan baga na 911 tabi Chief Tech Ramir. Yan ang nagpapatrolya dyan sa palibot. Yan na patrol car kang Albay PPO. Nawalat ko sa sarong lugar. Natama daw nawalat. Pagkatapos supaha ko pa naputol. Say daw ko dispoder naman ni pa. So sumaryo siyempre. Ay naka. Kaya an parte kan sa kuyang makukuaman na pagbuhay-buhay ngunya na Disyembre. Iba bakal kunin paha. Tada akong paha na putol. Gurano na naman daw. Ay nagatabi. Happy birthday Doc Nuts Rempilio, Provincial Health Officer Albay, asin si Joyce na Mejeliano. Dati Joyce Mejeliano, ngayon Joyce M. Danaw. Pag-iriba tadigdiman sa DCGB dati Tingog kan Banwaan po, nagalao na yaon ka mo dyan, nagarantabay, mantan naghanda, siguro ka mo kan pangudtuhan. Maray na aga kay dating pag-iriba taman digdi, Dugong GB. Kagawad Bong Logroño, kang the number 1 page, Boys Hen. Kagawad Bong, maray na aga tabi sa imo. Pasensya na takan na Sabado, may nag-apod sa kuyang importanteho na marhay. Kaya nga nawalat ko ining itinausa ko kan mga tropa dyan. Albay PPO. Kagawad Bong pasensya na tada di ako nakaduman sa satuyang tipanan. Aram din do ko na nung tipanan tabi Chief Tech Ramir. Tipanan. Iyan ang mga antigong terminolohiya. Tipanan sabatan. Yan. Mabuhay ka mo dyan, Kagawad Bong Logroña sa Boys and Paints. Kumusta si Sir Carl Tabe? Chikitan, chikititan, tandang, ketumbang, bang, ketumbang, ketepe, tepe, tampam, bang, ketumbang, kepin. Chikitan, chikititan, tandang, ketumbang, bang, ketumbang, ketepe, tepe, tampam, bang, ketumbang, kepin. Chikitan, chikititan, tandang, ketumbang, bang, ketumbang,
que tepe tepe tam pam pam que tumbang que ping. Ecstasy, extano. Si Sir Carl, kumusta na kagawad bong dyan sa Boys and Paints? Buda si Kabayan na. Kumusta na tabi? Yan. Sige, yan. Happy birthday po, Sir Doc Nats Rempilio. Yan, opo. Mag-greet po ning happy birthday, sabi ni Doc Nats. May problema talaga ang ko ano, ang globe ko tabi ano. Mag-greet po nin happy birthday. Happy birthday. Yan, happy birthday po. Yan, okay, Doki. Okay, happy birthday. Yan, talaga naman na. Sige, di sagkod kitang 10:30 ha. Katuwang siyempre ang tropa dyan sa luwas sa 1st District. Uy, maray na aga man tabi dyan ha. Sabi ni Kagawad Bong, okay lang sinda. Yan ha, very good. Basta okay ka Kagawad Bong. Aram ko ang gabus okay. Yan. Kagawad Bong ha. Sa 1st District, marhay na aldaw sa Indo. Sa mga nag-arantabay man dyan. Lunes bagangon yan. Sa gabos na nakahinanyog sa 106.9 WGB-FM ang samuyang sister station sa FM band dyan sa Tabaco. Sa Tabaco, digdi sa Legazpi Kontabi. Sa Legazpi, siyempre buda sa Bilog na Bicol. 97.1 OKFM. Yan. Ang samuyang sister station man, digdi sa DCGB. Sa Legazpi. Sister station kang DCGB sa FM band. Sa Legazpi. OKFM 97.1 OKFM. Gusto ko GB ka. Yan. And okay ka. Yan. Si Pading Jomar sa muyang pag-iriba dyan sa 1st District ha. Siyempre, Sir Dex na Veles. Buda sa men and women kang 106.9 WGB-FM. Digdi sa segundo distrito, si Pading Al Armario, si Joshua, si Arns, si Luwens. Sa Manibela, ang samuya pong pag-iriba si Henry Mata, The Boy Mata. Duman sa tercer distrito si Kumparing Jimmy. Pading Jim, maray na aga tabi sa imo dyan. Siyempre, ang sa kuyang Chief Tech, may favorite, Ramir Tanay, the Chief Tech himself. Tinaw sa imo ni June. May pinahiling sa imo si June na Napoles dai. Gari ubos na nga ni gayon. Walang iya kayo. Kinunso mo nyo na. Mga loko-loko. Dahiling mo ito, Angel. Pwerte baga. Sabi pa, Nya ko anong masiram June? Ining kapeng ini o ini? Auto ngayong saroong masiram. Pagbaba ako, pusakan ko tulos ka sa tiga sabi niyang masiram, nagkakirig ka. Ako pa. Uy, naritrato pati o. Ako pa na ipagparauan siya sa tira kong tira. Saka bako. Sarong litro naman ito. Si Chief Tech Ramir, ang samuya pong mina-broadcast ka ng mga programa sa AM Bad. Good morning sa kabos na nakadangog, Legazpi Albay Daraga. Kumusta ka mo dyan? Christmas na baga, pirangal daw na sana yan. Almost pirang days. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Almost mga 14 to 15 days more or less. December 25 na. Maray na agad yan sa Indo. Sa Forbes Academy. Sa paagi na ni Madam Pilar Akende. Yan. Good morning tabi sa Indo. Diyan sa Forbes Academy. Sagkod sa Gold Street and Good Luck Novelty. Maray na aldaw tabi sa Indo dyan sa Sentro Can Legazpi. Yung Forbes Academy dyan sa may pasiring sa Gugun. Harani sa dating Paayahayan Restaurant dyan. Sa may Proxy Hotel sa Legazpi sa dyan sa sentro yan sa may Gugun. Sige. And maray na aga sa gabos na amigos niya to man dyan sa Sorsogon, sa mga taga Catanduanes. Good morning, kumusta ka mo dyan? Sa
Newsroom, an sa muyang news manager, yaon, news manager Mardela. Na-snipe ako ni NMR. Igat. Gwa ka ngay kasunod. The man with an eagle eye, pagabot po sa mga bareta. Sumada Local, National, International News Manager Mardela is the name. Katuwang dyan tarabang-tabang, si Angel, si FMB, si Richard, si Trecia, Production, Research, Newsroom. Sagkod sa samuyang broadcast worldwide, netwide sa internet. DCGB News Online, asin sa YouTube, DCGB Legazpi City. Worldwide yan, on air na sa traditional radio, online pa sa internet. Ako po, si Pio Fernandez. Yan, sige. Okay, may standby ba tabi Chief Tech? Meron na ba? I-accommodate na natin kung meron na. Tanganing makador-diretso na kundai tabi di uni po, congratulations sa Team Pulangi. Yan. Ang champion sa first ever Ako Bicol Cup na ipinagpresentar man asin pigkondusir sa paagikan Ako Bicol. The first ever, Congratulations sa Team Pulangi. The first champion, historic na champion ini sa indang nakuha. Kainot-inoting kondusir na sporting event na araw kay ito ang magnitude both digdi po sa satuyang basketball local community and sa basketball community online. Yan. Sa gabos na nagpartisipar asin sa Ako Bicol, congratulations. Siyempre, the champion deserves the proper accolade. Sa athletes, team managers, coaches, sa pamamayo ni Chief Head Coach Peter Encisa. Si Pading Peter. Yan, congratulations tabi sa imo. The best, Team Pulangi. Yaon man siyempre ang suporta ni Congressman Joey, taga Pulangi, hometown niya pa iyan tabi baga. And siyempre si Alcalde Adrian Salceda. Yan. Sa gabos, pati naman kay Vice Alcalde Cheryl Melia Sampal, the entire community kang Pulangi, congratulations sa Saindo. The first ever champion sa Ako Bicol. Dakul ang mga the way na napadalagan sa tournament and the way na nagkaigoning coverage online, nako, gulpi ang nagpuproponer mo niya na ipadago sana kan Ako Bicol ining pinag-organisar nila, pinag-kondusir na Ako Bicol Cup. Intertown yan bringing up the best of the best sa manlaylay na basketballista sa man iba-ibang munisipyo sa siyudades kan Albay. And the way duman sa technical aspect sa pag-cover kan Ako Bicol, nako, parang PBA na Bako sa kuno pa man, kundi iyan ang pag-cover online kan kawat, igwang proper commentators, may courtside reporters, may slow-mo, gabos, may acknowledgement kan mga sponsors, kada bes na may nakakapuntos, igwan ng statistics, gabos tabi So, paang sa publiko talagang nakumbinsir Congratulations sa Ako Bicol. Sa pamamayon ni Congressman Zaldico, Congressman Jill Bungalon, Abogado Jill Bungalon,empre yung Executive Director, si Attorney former Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. Jampak na permitabi ang pakawat ang mga games maski kanso elimination rounds pa pinagdadarabaga ini sa nagkakaperang lugares na igwanin tultul na venue na itong ang pagkawat maray both duman sa mga audience and the athletes, players as well as the officials. Yan. Maski sa indarahon tabi ka na sa elimination stage pa sana quarterfinals and semifinals, talagang titaw gabos and ang viewers duman sa
sa indang live coverage sa internet talagang matindi. So yan na, congratulations. Parte ini kan programa kan ako Bicol na ma-develop ang athletes, basketball players niya to digdi, and makatana nin medyo hurahalang kaw ng level nin sistema nin pagpadalagan nin basketball tournament. You can just imagine, tabi Chief Tech Ramir, ano, yung team kan na Legazpi APG sa pamamayo ni Coach Momo, si Gina Multo Jr. Coach Momo, ganda umaga sa iyo. Si pumutabi Chief Tech Ramir, dai sindang daog. So yan ang excitement daing daog right from the elimination, quarterfinals, semifinals. Nadali sa nasinda sa semifinals, saro sa nang daog. Nadali sinda kan, ano ba nakadali? Pulangi. Yan. And ining Pulangi, so Red Hunters, so team ni Pading Peter and Ziza, igwas yung mga pierde lalo na duman sa semifinals. So sa standing, sa win-loss record, nakaabanteng maray, zero daing daog so team APG. But that's where the excitement is. Sa format na ipinaglatag kan komitiba, na inuyunan kan kabos na team managers, coaches, staff, and players, masunod sinda duman. Just imagine na talagang dahil mo masiguro the ball is round, sabi, bilog ang bola. So ito na tabi, pagabot sa semifinals, saro sa nang daog tabi, Chief Tech Ramir, dahil nakabot sa championship, pero sa indang performance, duro diretso ang gana. Dinaog kay itong Pulangi Red Hunters na igwanin setback na mga tulong games gayon ito. Oh, so sabi nga ni baga ni Padim Peter, ano, thank you Lord. The best talaga ngaya. So yan. Sana may proposal nga ni, hindi ko nagdadangog dyan sa Congressman Saldi ko, muna sa Congressman Pido Garbin Jr. Ipadagos ini. And dagdagan siguro ang sabi, so apwera kan intertown, tibaad igwanin ma-introducer ngayon itong so intercommercial basketball tournament. Yan. So igwan kakayanan na mga establishmento di negosyo digdi privados sa Albay, sa bilog na Albay, sa tulong syudades kasabay na Ligaw, Legazpi, Tabaco, magformar maning team. Kung anong establishmento parang PBA format bako, mag-imbitar pa nin ibang lugar na intercommercial, open, pati import, pwede. Yan, takayang-kaya na na magpadalagan kan ayan na araw ka na tournament, ha? O diyan, sa online, yung sa indang pagkan online games coverage, ay talagang matindi. So, yan, jump pack duman sa Astrodome, kanakalis na banggi, and with the winners emerging as champion, yung Pulangi Red Hunters. Congratulations sa inyo. Siyempre, sa gabos na teams, because without your fight, there will be no champion. Kung dahi ka mong mga kalaban, dahi ning champion, tabi. Kung dahi sa mga nagpartisipar na teams, Santo Domingo, Malinaw, Gabos, Hubilyar. So, Hubilyar, lumalaban din Hubilyar. Yan. So, kung dahi man po ka mo, wala maning ma-emerge na champion. Kaya, congratulations sa Gabos Tabi, specialmente sa organizers na yan na Ako Bicol Cup, first Ako Bicol Cup na pinagkondusir basketball tournament digdi po sa probinsya nin Albay. Sana da maipadagos iyan sa mga maabot pang aldaan na makapagpakawat. Yan. Congratulations sa Gabos and sa Samahang Basketball ng Pilipinas. Albay chapter. Sa pamamayuman ni Sir Jojo Belen, congratulations tabi sa without the group kan SBP dahil man po mapapangyari iyan na basketball na yan na mapadalagan ng marhay ang kawat asin ng officiating. Sige, standby muna tabi Joshua, ta inabot kita ning oras nin pag time check digdi sa programang Tingog kan Banwaan. Pagkatapos kay ni ikan masunod oras Pilipinas sakto 9:30.
An oras hatod sa Indokang. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide sa Meticon Kreml S. Todo bilis, acid alis, in as fast as 15 minutes. Try the new Surf Active Clean with our best ever bango versus previous formulations. Todo linis at bango na singgaling ng mamahalin based on technical test versus Brand X on polyester. Sa haloy na panahon, kita gabus nagtios dahil sa darang kadipisilan kan COVID-19 pandemic. Asin mga kalamidad na sa tuyang na eksperyensya. Alagad dahil sa satong pagkakasararo, asin pagtarabangan, sa tuya ining nalampasan. Sangunyan, namamatian na niya to ang pagbalik sa normal kan satong mga buhay. Kaya hagad ko po sa maabot na pagselebrar kang kamundagan ni Hesu Kristo, asin paglaog ning bagong taon, tiin niya to po paglingawan na magtaon ning pasasalamat sa mahal na Diyos, asin magpangaji na lugod maging makabuluhan, matuninong pano ning paglaom, asin kaugmahan ang sa tuyang pagselebrar kang Kapaskuhan. Ini po tabi ang sa indong lingkod, City Councilor Sunshine Imperial, kaibahan ang sa kuyang bilog na pamilya, nagpapaabot ning maugmang Pasko, asin manigong bagong taon, sa gabus kong namumuktan na Ligas Peños. For quality, finest catering services, there is only one name you can trust. New Blossoms Catering Services Incorporated, Bicol's leading independent contract catering company, offering various catering packages to different business, industrial, educational, and government institutions for 20 years. New Blossoms Catering Services also offers Asian, continental, European, and native dishes, catering service, food and manpower service, function hall management and services, food orders. New Blossoms Catering Services located at Segovia Compound, Tagas Daraga Albay. Contact us at 431-4330-431-0852 or at CP number 0919-990-9338. Visit our website www.newblossomscatering.com.ph. Also for hotel and events place, visit New Blossoms Traveler's House at Lot 10, Block 1, Phase 5, Oblese Street, Doña Maria Subdivision, Tagas, Daraga, Albay. Usapang Rayuma. Aroy! Nagkamot na ako pero masakit na ulit. Mahal, magaling dyan, Skelan. Up to 12 hours todo ginhawa mula morning hanggang evening. Mas tipid pa kaysa leading naproxen brand. 950 SRP lang. Magaling nga! Sa Skelan, mas gagaling ka! May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. In your life you have a star. So choose not. Sa bandang barkada, GSM Blue ang kasama. We choose GSM Blue. Choose not strong. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Choose to chill and enjoy the true flavors of Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Cosmopolitan with GSM Blue. Drink responsibly. Okay na, Chief Tech. Ngayong 6 months na ako, araw-araw mo akong binibigyan ng pagkain habang patuloy ang pagpapa-breastfeed mo sa akin. Pero minsan, hindi mo alam kung ano pa ang ihahanda mo sa akin. Kaya pumupunta tayo sa health center para magpaturo ng paghanda ng complementary food na pwede mong gawin. Ang dami nilang itinuro sa atin. Ang healthy ng luto nyo, Nay! Sharmila Printing Press and Advertising for fast and affordable printing. Choose Sharmila Printing Press and Advertising, offset and digital printing services offered. Tarpaulin printing, flyers, receipts, brochure, business card, magazine, folio, invitation, newsletter, letterheads, and more. Sharmila specializes in sublimation products, signages, tarpaulin, sticker, panaflex, smog, t-shirts, cincha boards, pull-up banners, and more. Sharmila Printing Press and Advertising Main Office, Barangay 42, Rawis, Legazpi City, near Barangay Hall, and their new branch located at Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City, beside Prieto Cargo Forwarders and in front of Insular Life. For inquiries, call or text 0917-523-5819 or 0917-772-5058. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice.
Sa mga namumutan kong konstituente kan tercer distrito kan probinsya kan Albay, initabi ang sa indong Congressman Fernando Didi Cabredo. Nagpapaabot tabi sa indo nin pagbati nin Merry Christmas and a Happy New Year. Sana sa maabot na kapaskuhan, mamatian niya to ang presensya kan sa tong kagurangnan, asin maging maugma ang lambang sarok. Ipadagos man niya to ang progreso sa satong banwaan sa maabot na bagong taon. Kung anuman ang kadipisila na pigaagihan, day tabi kita mawara ning pag-asa sa buhay. Warang imposible sa tawong nagahigos. Sa giraray, Merry Christmas and Happy New Year sa inyo namin. The beloved President of the University of Nueva Cáceres, Dr. Faye Lea Patria M. Lauraya, is spreading the cheers these holidays. Christmas is the most wonderful time of the year. From the University of Nueva Cáceres, we bring you hope, peace, love, and joy. Merry Christmas and a Happy New Year. Maugmang iprenipresentar kan Department of Tourism Region 5, Provincial Government of Albay, City Government of Legazpi, asin kan Radyo DZGB, an Exciting Bicol Pastores 2022. Exciting Bicol Pastores 2022. Inigigibuhon sa Disyembre 16, 2022. Exciting Bicol Pastores 2022. Para ini sa mga grupo ng pastores na may 12 miyembro na babae asin lalaki na may edad 14 hasta 30 anyos. Ang mga pastores mapahilingkan sa inang abilidad sa pagbayle asin pagkanta sa laog nin 8 minutos sa paagi kan tradisyonal na Pastores Abilen. Ang third placer mauli din 75,000 pesos. Second placer 100,000 pesos. Asin ang champion manggagana nin 150,000 pesos. 150,000 pesos. May special award para sa mga minasunod. Street dancing 10,000 pesos. Asin best in costume 10,000 pesos. Exciting Bicol Pastores 2022 live sa DZGB FB page, DZGB YouTube channel, asin Radyo DZGB. Looking for affordable and fresh meat this holiday season? Nong Meat Shop na kita. Nong Meat Shop. Punta na kay Nong Meat Shop. Siguradong panalo ka dito. Marami kang pagpipilian. At siguradong wala kang pagsisisihan. Mura at garantisado. Dito mo lang matatagpuan. San ka pa? Dito ka na. Kay Nong Meat Shop. Marami kang choices. Available ang manok, longganisa, skinless at iba pa. Dito mo rin matatagpuan ang tosino galing Pampanga, siomai, ham at iba pa. Nong Meat Shop. Nong Meat Shop is located at Market Side, Kapantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nong nakita. Nakabarato ka na, makita ka pa. Inventory Sale Christmas pa promo. Buy one, take two para sa lahat ng mga miyembro ng One ASAP ng Doc Alternatibo. Kasabay ang one-on-one check-up and counseling. Gabay para sa kagalingan. Narito ang mga schedule. Ngayong December 15, Huwebes, sa Legazpi City. Matatagpuan sa second floor Pexon Building, Barangay 19, Legazpi City, right side of Iglesia ni Cristo. Inventory Sale Christmas pa promo. Buy one, take two para sa lahat ng mga miyembro ng One ASAP ng Doc Alternatibo. May libre pang 2023 calendar at ang unang 20 participants makakainom ng libreng mixed and herbal coffee. Kaya ano ba ang hinihintay ninyo? Puntahan na ang pinakamalapit na Doc Alternatibo Center sa inyong lugar at huwag nang magpapahuli pa para hindi maubusan ng stocks. Inventory Sale Christmas pa promo. Buy one, take two sa Doc Alternatibo ng One ASAP members. Magsisimula alas 9 ng umaga. Dreaming of quality learning for quality people? Divine Word College of Legazpi welcomes you to a home that offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in a new normal by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and offline platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. It offers PASCO Level 2 re-accredited programs
and is committed to provide excellent Catholic education. The application for admission is now going on. Enroll now. No tuition fee increase. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Yes! It's Christmas time! Tingog kang Banwaan. Pio Fernandez. Merry Christmas! O congratulations mga palantabi sa amigo niya to, the ever able and performer, Regional Director Herbie Aguas. Yan. Tinaawan siya ni nagkakanigong rekonosimiento ondra kang UNESCO. Yan. Kang United Nations 2022 Outstanding Frontliner. Yan. Congratulations tabi sa imo ha. Tabi RD Herbie Aguas kan Department of Tourism Bicol. Yan. Herbie Balkin Aguas. Yan. Na talaga naman the best katabi RD Herbie. Yan. Congratulations sa rekonosimento na sa imo pong na-receive hali mismo sa United Nations. Isunod-sunod ta na po ang istorya kan mga bareta mantang nagdadangog kamo dyan sa Pigkale, maging dyan sa Sabang, sa Rizal, Maray na agatabi, sa Saudan na mantang nagdadangog kamo dyan, Albay District, kay Kasag, buda sa Legazpi Market. Una na po ang sunod na istorya. Joshua, good morning, go ahead na. Yes, good morning Kabi, sa good morning sa mga paraangkabang. Yaw nakadigdi sa opisina kan PNP Drug Enforcement Group o PDEG and kay bangko digdi si PDEG Chief Police Lieutenant Colonel Heril Dagit Bruno. Mahagadan talamang kami sirtiyo ni napayag and maniligo pang detalye. Saka nakaliis na Sabado, igasin ganin na ikinandusir na bypass worth 136,000 na pitutubo na shabu ang na-recover ninda and ang mga suspect tabi sirtiyo, mga dayo pa rin sa Albay, hali pang mga Sarangani Province, tulong mga persona tabi ni Sirpio. And dirito naman makumusta kung ano ang sitwasyon sa Bicol Region pag-abot sa illegal drugs. Garo naman Malaysian ta kaya Sirpio, ang mga tuminalikod na simana, sunod-sunod sa mga buy-bust operations and ang mga nakakumpiskar na mga pigtutubo na illegal drugs ay talagang darakula ang kantidad. And kung yung tabi Sirpio, ibalo ko ang linya kang komunikasyon kay PDEG Chief Police Lieutenant Colonel Dagit Bruno. Sir, magandang umaga po. Kasama natin si Sir Pio Fernandez, Tingugan Banwaan. Live po tayo sa DCGB. Magandang umaga rin po. Magandang umaga po sa atin lahat. Opo, sir. Magandang umaga. Opo. Si Pio Fernandez po ito ng DCGB. Tayo po ay napapakinggan sa buong Bicol at worldwide sa aming online broadcast din. Sir, una, mga dayo po yung ating nahuli na nagdi-distribute ba yan ng droga dito sa Albay? Over? Opo, actually, nagkaroon po tayo ng lead information na galing po sila ng south from Mindanao, Jensan. By land sila, nag-travel at dito nga may mga contact sila rito sa atin sa lalo na rito sa may Albay area, it's beach. Yung ating contact nila is dito sa may Daraga. So, nag-conduct po tayo ng bypass operation in which lahat ng bumpiyerso po ng kapulisan natin dito, kasama po natin ang Daraga MPS, sama-sama po kami na na-arrest itong mga suspect natin. Opo, So, konting backgrounder, magkano po yung total amount na na-confiscate natin dyan? Over? Accordingly dun sa nakumpisahan nila, kasi kung makikita natin ang actual na scenario doon, na pagkahuli sila, sila, sinabi lang nakainom pero wala naman kami nakitang mga inumin ko sa loob ng sasakyan. Kung makikita niyo yung kanilang mga itsura, parang
Malalaman natin kung naka ano naman sila under ano naman sila ng medical kung ano lalabas na kung positive ba sila o hindi. So ang ano nito pinaka-ano nito nila is ano parang meron yata silang business business transaction sa Maynila. Okay. So magkano po yung halaga ng pinaniniwala ang illegal na droga na nakuha po, sir? Accordingly, ang nakuha nila ng mga tropa natin is worth yung ano guys, 136,000. So, more or less 20 grams yung kanitang nakuha din sa kanilang possession nila. Opo. So, basado sa inyong intel operations, ano po ba yan ibabagsak dito for redistribution, sir? Ano ba? Pakiulit po. Ano po ba yan? Yung drogang nahuli ninyo, intended po ba yan for redistribution dito sa mga contacts nila sa Albay? Over? Pakiulit po. Copy. May monitor tabi, Joshua, si sir, ano? Sir, yung monitor ko tabi. Opo, sige. Sir, ano po ba yan? Yung drogang na-confiscate is intended for redistribution din dito sa Albay? Over? Actually, sa informant na nakuha natin is gano'n na nga. Either i-distribute dito o sila yung bibili. Ay, opo. Okay, now, sir, sa inyong assessment sa PDEG, dyan sa Campo Ola, sa region, ano sa tingin nyo, bumabawi ba ngayon yung operasyon ng illegal drug syndicate pagkatapos ng termino ni dating Presidente Rodrigo Duterte, taking in consideration na nung panahon ni dating Presidente Duterte, matindi yung drug war, and ngayon, ano po sa assessment ninyo, meron bang indications na bumabawi sila at nag-full blast na sila? Over? Ang comment ko lang dyan is tuloy-tuloy naman ang PNP natin. May prevention naman tayong ginagawa. Saka isa pa, continuous monitoring naman tayo dun sa mga drug surrendering natin, saka sa mga sinatawag nating high value individual. So, kung i-compare natin yung kay Presidente Duterte at kay Presidente BBM, ano lang naman ang pagkakaiba lang naman is siyempre may ibang approach. Mayroong bagong programa si Presidente BBM natin. So, yung kung ano yung utos ni BBM, ni Presidente, di yun ang susugin ng PNP. At regards dun sa command na kung anong utos ng PNP namin. Opo. What I mean, yung question po, sir, is sa assessment nyo ba, bumabawi ngayon yung operasyon ng mga illegal drug syndicates? Kasi nung nakaraang administrasyon, talagang napin down sila ng todo. Ngayon, ano sa assessment ninyo, parang nagkakaroon ba sila ng comeback sa kanilang operations? Over? Wala. Actually, kaya tayo nandito, makita nyo naman yung series of operation natin sunod-sunod. Hindi rin sila, parang gumagawa na nga sila ng paraan, pero wala pa rin. Pa rin sila, stagnant pa rin sila. Ayun, oo. So, hindi sila nakakabawi na nung umpisa, nung nakarang administrasyon, yung drug war. Up to now, sustained po ninyo, hindi nakakabawi ng operations yung drug wars ng mga illegal syndicates na ito, sir? Over? Opo. Gaya ng sinabi ko nga po, continuous po ang prevention namin dyan. At para hindi na matuloy yung illegal drugs yan. Ayun. Saka continuous pa rin yung drug war natin.
Opo. Opo, sir, kumusta ang inyong coordination sa iba pang anti-drug enforcement agency, particular sa PIDEA and sa iba pang mga drug enforcement agency, kasi meron tayong PIDEA, meron pa tayong PIDEG. Kumusta po ang inyong coordination, sir? Go ahead po. Yung coordination po namin is SOP naman po yan. Kasi ang drug lead agency po natin, PIDEA. So, tulong-tulong po kami dyan sa pagsugpo sa anti-illegal drugs. Ayun, opo. O di sige, sir, congratulations po sa inyong mga achievements and ingat po kayo. Salamat sa impormasyon. Mabuhay po kayo, sir. Sa PNP po yan. Trabaho ng PNP po yan. Sa lahat po yun ng PNP yan. Tulong-tulong lang po kami. Sige po. Salamat ng marami. Okay, so yung tabi, Sir Pio, si PIDEG Chief Police Lieutenant Colonel Dagit Bruno. So, ongoing mandata din, Sir Pio, sagot sa kanyan, ang sa mga anti-drug operations na dagos ng masakote o dahil na makabawi. So, pag-prolifilar naman ang illegal na droga sa palibot. Live, halidigdi sa laog ka na Campo Silenola, Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua. Hali dyan sa PIDEG. Sa laog ng Campo Federal, Simeon Ola. Sige. Diretso pa ka na informasyones dyan sa luwas. Si Pading Jomar man nasa linya, dumang kita sa Premier Distrito. I-connectar ta ang linya. Kumpadring Jomar, Diyos maray na aga tabi. Salamat pa rin, Pio. Good morning sa mga parantabay. Dakula, as in may pitaan na ginibong suporta, pinagigibong suporta kan lokal na gobyerno kan Tabaco sa kampanya kan gobyerno kontra sa violensya laban sa mga kababaihan, as in sa taydang mga aki. Ini ang ipinahayag ni Mayor Crisalag Manluistro kasabay kan sa iyang pag-orden sa mga empleyado kan lokal na gobyerno, so mga kababaihan, pinaksulot niya ning orange na t-shirt, ngunyan aldaw sa pag-attend kan flag ceremony. Asin sa mga lalaki, optional, picking courage siya man na magsulot ning orange. Sinabi kan alkalde na ang pagsulot kang orange na ini, nasa iyang pinakorden, digdi sa lokal na gobyerno kan Tabaco, iyon pagpahiling ning suporta sa mga diretsos kan mga kababaihan, lalo na itong sa mga nabibiktima kan mga karahasan, pati sa mga aki. Kasabay man kan pagselebrar kan pag-obserbar ka ini na nagpoon kan Nobyembre 25 asin na matapos ko niya daw. Ipinahayag kan alkalde na digdi sa syudad kan Tabaco nagsobra na sa 50 ngunya na taon ang naging biktima nin violensya, particularmente nin rape. Kung kaya dapat na maging aware digdi ang komunidad. Tawan niya doon sa pagkikipag-ulay kan DCGB News na sa sayang pagkaisi saro sa kada tulong babaeng Pilipino ang nakaranas nin violence sali sa tayong mga partners. Asin ang araw kaning bagay dapat na mapundo na. Kayang sinabi na ang lokal na gobyerno kan Tabaco may mga kampanya para ma-control ini. Bakusan na so enot ng pinagigibon nitong awareness program o so papaisi lang sa publiko na araw kayo na yung mga nangyayari, kundi igwa ng mga programa ang pinag-implementar ng lokal na gobyerno kan Tabaco para ma-limitaran ang mga pang-abuso sa mga kababaihan at mga kakian. Pero hindi lang to sa advocacy. Dapat meron kang programa. So nagsimula na kami sa mga programa sa pagpapalakas ng ating pong barangay. Kasuugma, igwa na po kitang mga seminars on VAUSI. And meron tayong mga awards din para sa mga VAUSI desk. So may mga incentives din tayong binibigay. Inayos na rin po natin yung pagkasunod-sunod ng reporting at iaayos po natin din yung pag-refer, pag-refer sa police at saka sa CHU at mga medical legal para hindi po masyadong maabuso pang lalo yung mga naabuso. So, nagtutupot man ang alkalde na gaganahon kan komunidad ang kampanyang ini kontra sa mga pag-abuso na sa mga kababaihan. Ayang sinabi na pinagpupunan na ini kan lokal na gobyerno asin
maagad niya ang suporta kang komunidad sa saindang kampanya. Ay, hindi ko gaganahon ta kung gabos may awareness na talagang makakasi naging parte na ng ating buhay na okay lang na binubugbog tayo, okay lang na sasaktan tayo, hindi tayo nagre-reklamo. Meron tayong mga pamamaraan ngayon para ipahayag ang ating pong mga saloobin. Meron pa mga legal measures na pwede nating i-take. Although, as much as possible, hapo po so legal, no, kung pa pwedeng ayusin yung pamilya para mas maging ma-address ng mga issues na to mas maayos, mas maganda. Pero naandyan na po available yung mga support na yan para sa atin. Ang isa pang Kawanig yung pagkanangkal sa magkikipag-online kan CCTV News, nakadaklan na padikan na kausa kung na aapuso na aapi ang mga babae dahil ang tasinda nakadepende financially sa indang mga partner na lalaki. Kung kaya susok sa alkalde, inyan pisaro sa pinagtatawan nindang atensyon ngunyan, sa marirupak susok sa saya, igwa na sindang mga na-identify na mga pamilya na tatawan nindanin pero programa, ilalaog ninda sa programa para magkaigwanin sa diring hanap buhay sa mga babae na dain nakaasa sa mga lalaki dahil ang takon na ang babae da susok sa alkalde nakaasa ng financially sa akong o sa partner niya maski na inipigbubukbog pigabo so dahil na minareklamo nagpipihos na sana tadai siyang madudumanan dahil ibang mapagkawan makukuhanin hanap buhay. Yan, okay. Yan pa din mga dagdag na barata, Jomar Bian, DCGB. Salamat man kumpadreng Jomar sa istorya hali dyan sa tabako kasabay si Alkalde Crisel Lagman Luistro. Manungod sa pagprotehir sa mga intereses asin buhay kan sa tuyang mga kababaihan. Di sarong report na lang kita and Ans, Luens, kumpadring Jimmy. Standby ka mo duman sa ikaduwang kabtag kang programa ha. Si Pading Al na mo nagtabi, ani konektar ta. Kumpadring Al, Diyos marahin aldaman. Yes, marahin aldaw pa din. Katabang naman ngunyan an ako Bicol. Sa ibang barangay digdi sa urban areas kan Legazpi para mariglar ang mga paradong kanal. Saro kay ni an barangay Bitano. Sinabi ni Barangay Kagawa Joel Balines na dako lang pigapasalamat ninda sa Barangay Council asin mga residentes an pag-ariglar na kan sa Indang Line Canal na yan pinag-esforsohan kan ako Bicol na maayos yan dahil talagang ang Barangay Bitano saro ini sa mga lugar na pigapod na catch basin area sa sentro kan Legazpi na pirming na experience lalo na kung minakosog ang taguran na baha sa indang lugar. Di ba kung kaso nakaaging aldaw apwera ka iyan na pag-asikaso kan iyan sa drainage system kan Bitano na ngunyan na pinag-asikaso na kan ako Bicol igwa pa dyan na pinag-inauguraran na multipurpose building. Yes, so tabi pa din itong multipurpose building baga. Ayaw sa gilid ini kan covered court sa may Our Lady's Village. Ito bagang covered court inot itong pinag-ibong nyan pinasundan pa kay itong so request man kan mga taga Bitano and so sa homeowners dyan na mabugtakan in multipurpose building and na-realize na nga niyan 3 stories bagay ito na pinag-inaguran kan Sabado tabi pa de. Kaya bagay na ipigkapasalamat ining dakula kan Barangay Council sa panginot man nga ni Kapitan Pacardo and ang Barangay Council si Barangay Kagawad Balines. Ipigkapasalamat man na bakosa na iyan ang tabang kan ako Bicol kundi hindi pala na mga line kanal digdi sa Bitano saro yan sa piglutukan man kan ako Bicol dahil parte daw yan kana responsibilidad man ka na Bicol na matabangan talaga ang Legazpi sa problema lalo na ang pagbabaha na problema talaga naging sa sentro at least pigaayos sa mga line canal sa ibang barangay tabi pa din. Roger. Yan ang mga hawal pang informasyon digdi sa luwas Alarmario, DCGV. Salamat Pading Al. Beberil tadahan tayo na serye kan mga report sa luwas kasaraway ang tropa. Mientras tanto, mabalita mo na si Angel Las 10, buda may mga hanap buhay kita. Pagkatapos, Ans, Luens, Pading Jimmy, kaman masarunod.
Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dai na kaipuhan mamili pa, mag-Biogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang Biogesic. Ayos! Marayta, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. In your life you have a son. So choose not. Sa bandang barkada, GSM Blue ang kasama. Reach your GSM Blue. Choose my strong. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Choose to chill and enjoy the true flavors of Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Cosmopolitan with GSM Blue. Drink responsibly. Hi! Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan, na uulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng bright future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Oh, sign na yan to buy Silka Green Papaya Soap. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Plemix! Basta lagundi, Plemix! Vitix Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Plemix! Basta lagundi, Plemix! Vitix Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Introducing the Akoto Kojic Acid Soap with its new packaging. Ang sabong ito ay may kojic acid that lightens the skin, vitamin E that reduces wrinkles, keeping the skin radiant and young-looking, at collagen that maintains skin elasticity. Have that glowing and youthful skin. Achieve white skin in just 7 days with Akoto Kojic Acid Soap. Ang ganda ko, Akoto. Ito ay mabibili sa mga piling suking supermarkets, groceries, drugstores, and sari-sari stores sa inyong lugar. Follow us on Facebook, Instagram, and TikTok, Akoto Soap. Paghanap ay world-class at abot kaya? Hanapin ang check, hanapin ang tama, hanapin ang right one, hanapin ang check ng right man. Pag may check, that's right man. Symptoms persist, consult your doctor. Pag may check, that's the right one. The right one is Rightnet. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang legacy niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang legacy niya rumdong. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada aldaw ning Biyernes. Alas 11 sagkod alas 12 ning adto. Ihahatod sa Indo ka Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan!
Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Oras Radyo DZGB, alas 10:02. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Handa sa gigibuhon na investigasyon may ginaraman sa pigaampang na kasong rape ang Kampokan TV host na si Vong Navarro sa Pebrero 2023. Enot kini si Navarro para mientras na nakaluwa sa karsel matapos ining tugutan na makapiyansa nin 1 milyon pesos. Siya ay nakusara nin panlulupig sa modelong si Denise Cornejo sa condo unit kaining sa Taguig City kan Enero 17, 2014. Sinabi ni abogado Mariglen Abraham Garduque na handa sinda na usa gigibuhon sa Pebrero 16, 2023. Idinadagpaw niya na ang sa indang legal team preparado na mantang ipapaampang ang gabos na mga testigos sa pre-trial order. Yan ang pang alas 10 na bareta digdi sa Radyo DZGB. Ako po si Francia May Boras. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Esquilan. Sa Esquilan, mas gagaling ka. Bimig Integra Worm X and Worm X Max. Now available sa mga suking tindahan. Aluminum hydroxide. Magnesium hydroxide sa Meticon Kreml S. Todo bilis. Acid alis. In as fast as 15 minutes. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. We're bringing the joy this holiday season. Explore great tasting food for your Yuletide celebrations with LCC Food Garden. Big parties, small gatherings, or a simple dinner with your loved ones, we've got you covered. We offer a wide variety of delectable cuisines and top-of-the-line services for all your catering needs. And because 'tis the season to be jolly, here's our special treat for all of you. Experience a flavorful explosion of your favorite Filipino dishes with LCC Food Garden's Flavors of Home. Perfect for your intimate celebrations, festivities, and events. So don't get your tinsel in a tangle and enjoy the holiday with style. Make your occasions more memorable with LCC Food Garden. For bookings and reservations, you may call us at 0999-224-3639 for Naga, 0999-226-4390 for Tabaco, and for Legazpi, contact us at 0919-912-7804. Merry Christmas and a bountiful holiday to all! Oh, padi! Nata ka nag-iidali. Uni baga pa di, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka pa di. Dapat na magpabakuna. Kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad pa di. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Ta sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang sa indang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, pun alas 8, sagud alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City. Sa inutan sana kan Apec o mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa inutan sana kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank.
Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Hatid sa inyo ng Department of Health Center for Health Development Bicol ang palatuntunang Chikahang Pangkalusugan. Chikahang Pangkalusugan, maghahatid ng mga impormasyon na may kinalaman sa mga programa ng Department of Health CHD Bicol. Chikahang Pangkalusugan, magtatalakay ng napapanahong issue, mental health concerns, health tips, at marami pang iba na tsak na inyong mapapakinabangan. Chikahang Pangkalusugan, mapapakinggan tuwing araw ng Martes, alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. Chikahang Pangkalusugan, dito sa DZGB. Albayanos, ang APEC ay may good news. Nahihirapan ba kayong magbayad ng inyong electricity bill sa tamang talaan? Naputulan ka ba ng kuryente? Hirap magbayad dahil sa mahabang pila? Limitado ang oras sa pagbayad? Huwag mag-alala. Ang APEC, maliban sa aming mga business centers, maaari na kayong magbayad sa ibang payment partners tulad ng Bayad Center Collection Partners, Bank of Commerce, SendPay at GCash. Convenient na, safe pa ang pagbayad sa mga outlets na ito. Mas maraming mapagpipilian. Wala pang hassle sa pagbabayad. Tara na at magbayad na sa pinakamalapit na authorized payment centers ng APEC. Kaya paalala lamang po, magbayad po tayo ng ating electricity bill sa tamang talaan. Para sa ibang katanungan, maaari kayong mag-message sa APEC FB page. Ang mensaheng ito ay galing sa tanggapan ng Albay Power and Energy Corporation. Mare, may PhilHealth ID number ka na ba? Oo naman, pero hindi pala ito sapat. Dapat ay updated din ang ating record sa PhilHealth. Hala, yung dalawa kong chikiting, hindi pa pala declared sa PhilHealth. Aba, i-update mo na ang record mo. Mag-fill out lamang ng PhilHealth Member Registration Form. Isumite kasama ng malinaw na kopya ng supporting documents sa PhilHealth Office na malapit sa inyo. Correct, Mare! Para sa iba pang detalye, bisitahin ang www.philhealth.gov. Sa ibong kanhagyat nin panahon, darakan pandemya asin sunod-sunod na kalamidad, an Ako Bicol Party List, dai nagpabaya sa paghanap nin solusyon. Hulitan Ako Bicol Party List, nagtutubod na basta nagkakasararo, kayang-kayang bumangon kan mga uragon. Sa ngaran kan Ako Bicol Party List, sa pangenot ni Congressman Zaldico, asin Congressman Jill Bungalon, maugmang Pasko asin magayagayang bagong taon. The beloved President of the University of Nueva Cáceres, Dr. Faye Leia Patria M. Lauraya, is spreading the cheers these holidays. Christmas is the most wonderful time of the year. From the University of Nueva Cáceres, we bring you hope, peace, love, and joy. Merry Christmas and a Happy New Year! Subukan na ang mga bagong pamurga. BMEG Integra Worm X. Isang tableta lang. Bilis tanggal ang bulate sa loob ng 2 hanggang 3 oras. BMEG Integra Worm X Max. Ang 3-in-1 dewormer na kayang patayin ng roundworms, tapeworms, at external parasites. BMEG Integra Worm X at BMEG Integra Worm X Max. Gamit ng Team BMEG Integra Power Max. Kakampi mo sa panalo. Piperazine plus niclosamide is the generic name of Worm X. And Bendazole plus Praziquantel plus Ivermectin is the generic name of Worm X Max. Must be prescribed by a veterinarian. BMEG Integra Worm X and Worm X Max. Now available sa mga suking tindahan. Ini po ang sa indong board member Vince Baltasar, kang probinsya ng Albay. Nagpapaabot ki maugmang Pasko asin masaganang bagong taon. Lawom ko no niya nakapaskuhan, mapuno kita ki kaugmahan asin pag-asa na maabot ang biyaya sa paagi kang pagrumdom sa satuyang padabang umboy na si Jesucristo. Nagtaong liwanag sa tuyang pagtubod na maabot ang kaginhawaan asin kasaganahan sa satuyang mga buhay. Agad ko po sana rumdumunta ang satuyang mga katugangan na kulang sa buhay. Asin may rasantaman ka mga biyaya ng satuyang natanggap. Ini sarong simbolo na kita naguugma asin nagpapasalamat sa pag-abot kan satuyang tagapagligtas na si Jesucristo. Ipadagos ta ang pagpadaba sa satuyang mga tugang nakapos sa buhay para mamatian maninda ang kaugmahan nunya nakapaskuhan. Sa maabot na bagong taon, agad kuma nakitagabos, mag-inguwa asin mapuno ki pag-asa sa ikamamaray kan satuyang mga pamilya. Sa giaray, ini po ang sa indong 2nd District Board Member Vince Baltasar, nagpapaabot ki maugmang Pasko asin masaganang bagong taon. Yes! It's Christmas time! Tingog kang Banwaan, Pio Fernandez.
Merry Christmas! Thank you so much in advance. Merry Christmas po mananggad sa Gabos. And advance happy birthday kay Loy Pangilinan. Maselebrar siya kan sa iyang kumpleanyo sa nag-adang-adang na Sabado, 17. Medical staff ini, personnel ni Doc Chris Gianan diyan sa Daddy's Angels Clinic yan sa Old Albay District. Haranesan na sa may Apec, Aleco. Yan tabi ha. Loy Pangilinan, advance happy birthday tabi sa imo. Ang balita ko isang linggo ang preparasyon ng selebrasyon mo. Talagang may papasarahan na resort exclusive lang daw para sa mga bisitas ni Loy Pangilinan na mga birthday po sa December 17. Yan sa Daddy's Angels Clinic. Good morning kay Doc Chris Gianan. Salamat Doc Chris and good morning. Mabuhay ka mo dyan. Sunod-sunod na istorya. Ans, what's happening man? Good morning. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya itong bareta, talagang magiging maugmaan, kapaskuhan kan mga albayano dahil sa apera sa Carnival Rides in Peria, pati naman ang atraksyon na ipinagbugtak sa Peñaranda Park, magkakaigwapanin burubangging selebrasyon as in aktibidad sa nasambitan ng lugar. Inanunsyo ni Governor Atty. Edsel Grex Lagman sa ginibong flag raising ceremony niya na pag-aldaw sa Kapitolyo Provincial kan Albay kung sa insigun sa iya mamundo man na dain na lawos ang seremonya lighting ka na higanting Christmas tree. Mapadagos man grari ang mga aktibidad poon sa December 16, 2022 asin man iba pang mga aktibidad sagod na matapos ang taon. Iniangkab tangkan pahayag kan gobernador. Speaking of Christmas, ikaw kitang Christmas sa park, really, nagunay kita ba ng budite. This stage, makatuta will be extended as far as possible to accommodate our event on December 16 and on the same day. Yan ang pahayag niya Lagmaan kung sa ina nagkapera sa mga albayano naghapot kung igwaman ang gad ka aktibidad okupado na stage ka na Peñaranda Park. Magiging itsura ka na events dyan mismo sa hampang tabi Sir Pio kan Kapitolyo mabugtak man sindakan stage asin dyan gigibuhon ang iba pang mga aktibidades sagkod na matapos ang taon 2022. So entonces mabugtak dyan in lugar para sa aktibidad dainin bulos nin trafiko dyan sa fasad mismo hampang kan Kapitolyo na piga-atubang man kan Peñaranda Park. Over. Roger, iyan ang pigladawan ni Governor Lagman na iyan na pigigibuhan ng takang flag racing, mabugtak man sinda ng stage. Kung magigirumduman tab, bakaan maging itsura kay Tabi sa mga kaitong Oktoberfest o mga Beer Plaza, baka arog ka na maging itsura. Hilingon tatabi, yung managad so entablado, okupado lang yan, na akomodar baga dyan so rides and peria na tinugutan man kang gobyerno and nagbabayad iyan man with the corresponding fees as prescribed by the Treasurer's Office. Roger. And saro, tabi sa tiyo sa mo yung tauan ni Lagman na gigibuon gan na gobyerno provincial ang Gabos para matauan ng kaugmahan especially in mga kakian na maski sa namatian niya sukamundoan na perang taon limited ang hiro-hiro kan mga tao dahil sa pandemyang COVID-19. Roger, tigdadayo talaga ining magayon na Christmas 3D sign dyan, ano? Yes. Although may mga nakukitang istorya na pigaayos pa yung mga bayadan ka, yung ilaw, yung pag-purchase, pero it goes beyond, ka na yan, parang mawawala na yan in the spirit of Christmas, ano? Diretso ang kaurugmahan. Tamagayon talaga design mo yan Di ba? Albay muna, albay naman. Iyan, igonin mga burak na nag-iirilaw dyan ang pagkabangi. Buda, so paborito mo bagang Vikings ride, ha? Dyan sa... Pag nagbaba ka, dahil mo na magsisay ka. Pagbaba mo, nawawalat sukalsun sa itaas. Lalo na itong Ferris wheel. Sa Ferris wheel. Okay, sige. 16 yan mapuna, 16. 16 na banggit sa Pio. Sige. Tabi sa Pio, ang informasyon, tibahan si Boy, Ans Galero, DCG. Salamat, Ans, sa istorya. Ali dyan sa luwas. Mga kaugmahan, igo po, ni pinagprepara man on short notice and preparation ang Kapitolyo Provincial ngunyan sa paagi ni Gobernador Abogado Grex Lagman. Mapunyan sa 16 kan Disyembre. Diretso kan mga istorya, i-connect kay Luwens. Luwens, good morning, go ahead man.
Salamat tabi Sir Pio, maray na aga sa mga parantabay sa mga dagdag pang bareta na sa proseso pa kan negosasyon sa Punsangunyan ang Philippine Navy Naval Forces of Southern Luzon asin gobyerno provincial kan Catanduanes sa tagsadiri nindaga para mangyari na ang planong pagtugdok kan satellite command camp kan sa indang komandansya. Tangani na mas lalo na mabantayan nin Marhay ang Benham Rice sa sirangang kadagatan kan Pilipinas. Ini ang ipinagunambitan sa follow-up kan DCGB News kanya na pagkaaga kay NAVFOR spokesperson Lieutenant Rigel Gatarin na wara pa nin pinal na desisyon ang magkaibungan ng lado dahilan kan siring na sitwasyon na. Sigun kay Gatarin nakikipagnegosyar pa sinda pati ang lokal na gobyerno sa nasambit na probinsya na mabakal ang parting ito sa pinakang norteng parte kan na probinsya kan Catanduanes. Asin oras na mag-iuna antag sa diri, tulos man si dadigdi na mapatugdok nin kampo na magiging daungan kan mga sakayang pandagat na mapapakaskas ang pagpasiring sa pagpapatrolya sa lugar. Ang Catanduanes sigun kay Gatarin, ayo ang pinakang harani. Lalo na ang norteng parte kan isla kay kaya sa ngunyan naglalaom sinda na mangyari man ini sa lalong madaling panahon na iyo man ang pinaglalauman man na suporta kan probinsya. Ang Benham Rice kay Puhanan Bantayan sigang Kitarin tayo ini talaga sa Pilipinas asin dapat na ang mga nag-aaragi na international route na si vessel digdi dahil makiaram digdi tayo ini ang sa indang padagos na pinagbabantayan tangani ng maprotehiran ini asin dahil na mangyari ang nangyayari dyan sa West Philippine Sea. Itong propriedad Luens Isla tabi Sir Pio ang pigga target na Gatarin tabi Sir Pio tangani daw mas strategic an sa indang pagpapatrolya. Matindi titulado pala ng isla. Sarong isla talaga naman. Ha? Oo. Okay, so duman mabugtak maning command post, advanced observation post yung Philippine Navy, mahiling su Benham Rice na tibaad po na naman naklamaron kan China sa muya ngayaan. Iyo nga ni tabi Sir Pio na bunin na mangyari. Iyo. Sa bata, may mga nag-aaragi man pati na mga international vessel, kadaklan China. Mapuon na naman sinda. Research ka na angog nila. Kaya abo na daw ninda mangyari. So, nangyayari dyan sa West Philippines na para nasa inutan kidit kan Palawan, tigaklamar kan China. Kaya dapat daw antimano na mangyari ni. Asin na sigun kay Gatarin, pigaalat na sa naninda na mag-okay na sa tagsadiri asin magdadagos na ini. In the spirit of nationalism, patriotism, correct. Sana ikon man kan may sadiri na ano. Correct. Sige. Roger, so yan tabi Sir Pio ang mga dagdag pang istorya hali sa Regional Center site. Ako po si Luens Burso Barsena. Salamat man Luens hali dyan sa Regional Center mga informasyones. Saro pang report bago kita magbaybay para mentros ganyan pong Lunes hali dyan sa 3rd Districtan Albay si Pading Jimmy. Sabi may ipapasarado na manukan dyan sa sarong lugar sa 3rd District. Pading Jimmy, anong pangyayari yan tabi? Good morning. Yes, naibarito niya ito ka nakaging simana tabi pa di na nagreklamo sa mga residentes na barangay Kibungbungan kontra digdi sa poultry house na kulang building ini duwa digdi sa nasabing barangay dahil sa kunayap an mga langaw mga maitumon tabi ni padi sa radio tun sana ngunyan nakantos na ini nakantos na sa karaman kan sanidad na nagkaiguanan in inspection sa municipal health officer Dr. Joanna Limos Manatlaw and napagaraman niya to naiguanin tulong aldaw na plaso ni Pegtao na ma-comply marinidyuhan ang siring na reklamo kan mga constituentes kan barangay Kibungbungan. Ang problema gari nagtapos na tabi pa di and as of now yaon sa laog kan compound kan manukan Sara Mayor Chino Garcia. Wari kaya ako makakapasiring na sa Kibungbungan. Taon daw ako pasiring dyan. May kontakuan ako dyan sa kay Shirley. May i-remit mo niyan. An informasyon, yaon na sa laog kan compound kan manukan Sara Mayor Chino Garcia. And sigun kay Kapitan Dexter Oliver, ang kapitan kan barangay Kibungbungan, nagari ipapasara ng niya na pagkaaldaw. Nagari nagtapos na sa tulong aldaw na plaso, ay pinagtao duman sa manehamento kan nasabing manukan tabi pa di. Kisay nasa diri iyan na manukan. 6 in 1? So 6 in 1? Oo, so, 6 in 1. Nakabasig sa Legazpi ka ito? Iyo mang girari kiro. Dahil ko sabot ano. Sige tabi.
Maaraman niya totoo pagbalik ko kung diretsong naipasara o kung ano sa mga development. Kari may hururon pa man duman. Purabe, dahil pa man nag-execute kaya itong pagpapasara. Nakalaog pa sana and nag-hururon duman with itong in charge duman. And antabayan ta na lang taot-taot na pagkahapon siguro sige, oo. kung ano na nangyari niya na pagkalaw. Roger. Jimmy, nasalita di si Jimmy nyo. Salamat kumparin Jim. Medyo alanganin na paano sa oras, ano. Diyan na lang na hapon. Muna sa mga masunod na programa, anytime pwede na ilaog bako sa sa programa ta. Ano, maski sa inang programa po, basta mailaog yan na on the dot, kumbaga, as it is, as it happens, where it happens, objectively, sa tuyang palibot, ipasok natin yan maski sa ina programa ang mga araw ka na istorya tabi tanganing maisihan po kan publiko lalo na dyan sa mga taga-ginubatan, ano tabi ha, sabi ipapasaraan sa rong manukan por dahil sa tigreklamo kan mga apektadong residentes ha. Yaon na duman si Alcalde Chino buda sa iba pang mga opisyales ha kan ginubatan. Sa pangarang kabilog na puwersa, salamat po ka sa inyo pag-antabay. Sinamang Diyos ang magbantay. Tulos na masunod, News Manager Mar de la Sinantropa. Ako man po si Pio Fernandez. Salamat, bye-bye.